47 Assembly Boloram Village ni Radaram Parani Takuk Pabitra Reang ni nok Atomsa hor Nangwi nok ni Joto mani khani rok hor Nangwi Thapla Chabaikha patibung no khnawi 47 Assembly ni Mesuria Gamini Tibra Motani Adong Boromrang Sopon Devorbani Chaitong bai Mesuria Gamini Joto Tibra Motani Adong rok Takuk Pabitra Reang ni nok no palpalke katalke nok snamai rilakha nainai di sini koktomani mangpliwa Dari sini ang kayong master Horo ini takut nih nopo coba nani jagai kayak orang ini yang saya suka ini Joto hambai ora tini Tibra Mothanenga je phai manjak phainai tai chung ora tini takuk Pabitra Reang ni nok kham thangmani bagai Goria pujani dina chung tini Tibra Mothanenga ora bini nok tangna bai subana bagai chung tinta village ni Simbukchak village, Kodusara village, Boloram village, tai o parani bumung khai jagani parani bumung kha Radaram para chung tini ora nok pai sukmalia lama hakchal ni bagai tai ini MDC bo Paimalia tin pihak na tongmani tai chung tai bo collection ko proyek diri bising no chung onok painai joto no hambai je phayor manjak phainai chini Tibra Mothani takhu prong no pai playa hambai ya pharai osupno kok tini jati paika